Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuavad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Kudel käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Jalgpalliga alustasin 18-aastaselt. Mängijana jõudsin noortekoondise lävele ja naiste meistriliigasse. Olen olnud treener, klubi juht ning vedanud erinevaid noorte jalgpalliprojekte. Kohtunike kooli läksin 2015. aastal ühe eeskujul. Saan olla veelgi enam südamelähedase mängu juures. Nüüd olen osa kolmandast võistkonnast väljakul. Thank you.
selle värava lõpuks kätte ja selline rahulolu tunne siis tuleb. Uuesti peale suruda ja... From the way I spit this, really am the sickest. Don't get it twisted. People call me ill cause I'm talented and gifted. Grateful for my blessings and a spirit that's uplifted. Times have really shifted. I am what is missing. Know that you can hear me. Tell me, can you listen? Cooking up a recipe to serve, I'm in the kitchen. So much on my plate, that's the way that I be fixing. Way that I be glistening. Mirror to my soul. When I see myself, I see that I am whole. Whole lot of funk mixed with the rock and roll. Have a whole lot of fun while I'm reaching all my goals. I know you see us stunning so bold. Coming with the heaters cause this world is so cold. Fire and desire, I'm the type that don't fold. And you know that I'm the one cause my flow is so gold. Gleaming, glistening, glittering, shining. I'm picking up dust while I'm picking up diamonds. I've been grinding, hustling and rhyming. In due time, I'ma be in my prime. Gleaming, glistening, glittering, shining. I'm picking up dust while I'm picking up diamonds. I've been grinding, hustling, rhyming. In due time, I'ma be in my prime. Jump on any beat, you know that I'm a savage. And you know that I'm a ravage, cause I'm hungry for the cabbage. No baggage, travel all around the map. Cause this time won't get it back, that's why I shine on any track. I run laps like an all-star. Kicks laced up in the cut and it's all bars. Risen is a vision and we driven ain't no star car. Looking at the world screaming, baby, this is all yours. Mine is mine, I'ma stay on my grind. And I can't waste time for playing with mine. Mind is mine, if you mind, you don't matter. I don't listen to the chatter, got a million things I'd rather do. It's true, so I put it into action. If I come through, you know it's really happening. If I'm on board, you know that I'm the captain. So when I'm on stage, my supporters stay clapping. We make this thing look and shining. I'm picking up dust while I'm picking up diamonds. I've been grinding, hustling and rhyming. In due time, I'ma be in my prime. We make this thing look and shining. I'm picking up dust while I'm picking up diamonds. I've been grinding, hustling and rhyming. In due time, I'ma be in my prime.
Lugupeetud publik, tere tulemas FC Tallinna esimesele koodumängule. Täna meie vastaseks on Paine linna meeskond U21. Ja alustame vastastest. Matias Sapp, number 56. Number 2, Oliver Niid. Number 7, Herol Viiberg. Number 20, Vinni Loik Ninga. Number 21, Matrix Einer. Number 22, Sander Soo. Number 26, Siim Aer, meeskonna kapten. Number 32, Gerd Kiig. Number 48, Kevin Kärp. Number 50, Kevin Metso. Number 77, Martin Hendrik Kelemen. Vahetusmängijad. Number 70, Rando Isakar. Number 35, Markus Pajuma. Number 37, Kevin Joshua Kann. Number 52, Simon Usar. Number 55, Sten Erik Tamme. Number 79, Andres Saare. Peatreener Kalmer Klettenberg. Teine treener Meelis Rooba. Füsioterapeut Raiko Karpov. Nii, ja FC Tallinn, väravavaht number 1 Artjom Jakovlev, number 14 Mihail Jumankin, number 15 Artur Timoska, number 18 Viktor Plotnikov, number 19 Albert Taar, võistkonna kapten, number 21 Mikita Tinikov, number 23 Pavel Marashov, 27 Igor Usachov, 30 Vladislav Churilkin, Number 44, Kirill Nesterov. Number 88, Artjom Artjunin. Ja meie vahetusmängijad, number 25, Markus Achov. Number 3, Matvei Jekimov. Number 9, Vasili Kulik. Number 22, Alex Palkopa. Number 24, Vladislav Šutin. Number 33, Filip Andre Olsen. Number 72, Artjom Slobodjan. Number 74, Sven Loginov, võistkonna peatreener. Andrei Kalimolin, teine treener Artjom Davidov, meditsiinitöötaja Katarina Polovinčuk ja võistkonna esindaja Alex Allen. Ja tänast mängu teenindavad kohtunik, peakohtunik Marti Puk, esimene abikohtunik Erko Liiv, teine abikohtunik Kristjan Lukk. Meeldivad mängud teile! Ja, üks oled! Keeras ja! Käiva puti!
infole ka kõne. Start.
Еще
Хуже. Ну, один так упадет, упадет еще что. Висел, висел. Yeah.
Thank you.
шире. Ты что тут не уйдешь? Вот пространство. Ну просто получи. Я один в один. Зачем ты защитник? Ale!
Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuavad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Kudan käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekemas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Jalgpalliga alustasin 18-aastaselt. Mängijana jõudsin noortekoondise lävele ja naiste meistriliigasse. Olen olnud treener, klubi juht ning vedanud erinevaid noorte jalgpalliprojekte. Kohtunike kooli läksin 2015. aastal ühe eeskujul. Saan olla veelgi enam südamelähedase mängu juures. Nüüd olen osa kolmandast võistkonnast väljakul. Oh, my God.
Paide linna meeskond U21 tegi vahetuse, platsilt lahkus number 20 Vinny Lloyd Quinn ja tema asemel tuli number 37 Kevin Joshua Gunn. Ja tegi teise vahetuse, platsilt lahkus number 26 Sim Aer ja tema asemele tuli number 55 Simon Usar. Yes.
FC Tallinn lööb esimese värava. Värava autoriks number 18 Viktor Plotnikov. Thank you.
Здесь, ну, просто знаете, уже 10 минут. 8. Vahetuse platsil lahkub number 27 Igor Jossatšov ja tuleb number 3 Matvei Jekimov. Михаил!
Зачем?
padre, paso, padre. Paide lööb viigi värava, värava autoriks number 22 Sander Soom.
Teline meeskonnamängija number 7 Herald Riiberg saab kollase kaardi. See Tallinn teeb vahetuse, platsil lahkub number 23 ja platsile tuleb number 33 Philip Andre Olsen. Padiline meeskond teeb vahetuse, platsil lahkub number 22 Sander Soo ja platsile tuleb number 52 Simon Usar. Ja, ja.
FC Tallinna mängija number 33 Filip Andreosen saab kollase kaardi. Ja parandus Paidelinna meeskonnal kollase kaardi sai number 32 Gert Kiik. Sit.
teise värava lööb Paideliina meeskond. Värava autor on number 21, Matrix Einer. FC Tallinna vahetuse platsil lahkub number 14 Mihail Jumankin ja platsile tuleb number 9 Vasili Kulik. Tallinna mängija number 44, Kirill Nestorov saab kollase kaardi.
FC Tallinn lööb teise värava. Värava autor number 19 Albert Taar. Можно не буду менять.
FC Tallinna kolmanda värava autor number 19 Albert Taar. Сыграй головой! Tänase mängu lõib seis 3-2 FC Tallinna kasuks. Turvalist kuduteed. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuvad vahet pidamata. Aga väljakmängijad tulevad ka kosutusele.
Kuidas käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Jalgpalliga alustasin 18-aastaselt. Mängijana jõudsin noortekoondise lävele ja naiste meistriliigasse. Olen olnud treener, klubi juht ning vedanud erinevaid noorte jalgpalliprojekte. Kohtunike kooli läksin 2015. Aastal ühe eeskujul. Saan olla veelgi enam südamelähedase mängu juures. Nüüd olen osa kolmandast võistkonnast väljakul. Check it out. So good.
fitness. From the way I fit this, really am the sickest. Don't get it twisted. People call me ill cause I'm talented and gifted. Grateful for my blessings and a spirit that's uplifted. Times have really shifted. I am what is missing. Know that you can hear me. Tell me, can you listen? Cooking up a recipe to serve, I'm in the kitchen. So much on my plate, that's the way that I be fixing. Way that I be glistening. Mirror to my soul. When I see myself, I see that I am whole. Whole lot of funk mixed with the rock and roll. Have a whole lot of fun while I'm reaching all my goals. I know you see us stunning so bold. Coming with the heaters cause this world is so cold. Fire and desire, I'm the type that don't fold. And you know that I'm the one cause my flow is so gold. We make glisten, glitter and shining. I'm picking up dust while I'm picking up diamonds. I've been grinding, hustling and rhyming. In due time, I'ma be in my prime. We make glisten, glitter and shining. I'm picking up dust while I'm picking up diamonds. I've been grinding, hustling, rhyming. In due time, I'ma be in my prime. Jump on any beat, you know that I'm a savage. And you know that I'm a ravage cause I'm hungry for the cabbage. No baggage, travel all around the map. Cause this time won't get it back, that's why I shine on any track. I run laps like an all-star. Kicks laced up in the cut and it's all bars. Risen is a vision and we driven ain't no star cars. Looking at the world screaming, baby, this is all yours. It's mine, I'ma stay on my grind. And I can't waste time for playing with mine. Mind is mine, if you mind, you don't mind.